Atu eleva jornalista sira-nia koñesimentu kona-ba adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, Konsellu Imprensa koopera ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonomia, MKE, organiza sensibilizasaun informasaun liuhusi enkontru editoriál. Enkontru editoriál ba sensibilizasaun kona-ba adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e partisipa husi xefe redasaun, editór no jornalista seniór sira ne'ebé hala'o iha salaun Konsellu Imprensa Dili, sesta-feira, loron 1 fulan Outubru, tinan 2021. Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista sira hafoin abertura sensibilizasaun esplika, sensibilizasaun prosesu adezaun Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e ba jornalista sira importante tebes. Jornalista sira ba profisionál sira hanesan ida ne'ebé ke servisu loroloron fahe informasaun ba públiku. Tanba saida, tanba baibain ita mak ba buka informasaun, asesu informasaun iha instituisaun públika sira. I maibé ho ida-ne'e lae, instituisaun sira-ne'e maka mai rasik lori informasaun atu fahe ba ita. Agora depende ba ita jornalista sira, ba média sira atu buka, esforsa atu ke'e husi sira informasaun sira ne'ebé ke nesesáriu, ha'u sira ne'ebé nesesáriu ba atu ita fó-hatene ba ita-nia públiku. I ohin, asuntu ida ne'ebé ke atu halo sensibilizasaun, asuntu ne'ebé ke importante tebes. Asuntu kona-ba prosesu adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, WTO, WTO. Entaun, ida-ne'e maka importante atu jornalista sira hatene, i aproveita atu husu dehan mais ba ekipa téknika ne'ebé ke mai husi Sekretariadu Tékniku adezaun nian, ne'ebé ke señór César, hanesan koordenadór, atu sira esplika mais ou menus prosesu ne'e to'o iha ne'ebé ona, vantajen saida mak Timor sei hetan husi adezaun ida-ne'e, i saida mak iha komérsiu ne'e, ita troka malu ne'e, ita saida mak ita sei fa'an ba ema, ita durante ne'e ita sosa sasán husi ema, agora ita saida mak ita atu fa'an ba. Entaun, ida-ne'e mak importante atu ita hotu hatene. I importante liu maka atu iha demokrasia nia laran, lori sidadaun hotu-hotu partisipa iha prosesu ne'e. I prosesu adezaun ne'e, prosesu ema tomak nian, ema hotu hatene. Portantu, la'ós prosesu adezaun atu ba ASEAN ka, ba WTO ne'e la'ós kestaun Ministru Negósiu Estranjeiru de'it ka Primeiru-Ministru de'it. Públiku, sidadaun hotu-hotu tenke partisipa iha laran. Tanba ninia impaktu, ninia konsekuénsia ba ne'e povu mak simu. Entaun, ne'e mak importante husi diskusaun ohin ou iha be editorial meeting ohin. Timor-Leste nia kompromisu atu adere ba membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, World Trade Organization, nu'udar esforsu koletivu. Nune'e presiza bolu atensaun ba setór hotu, hodi atende polítika ne'e ho rigór. Regra tranzasaun ekonomia tuir prosedimentu mundiál. Halo sensibilizasaun para ita hotu-hotu iha pasu ida de'it. Tanba ita haree ona iha nasaun hanesan hahú husi Kamboja, nasaun ne'ebé kiak tebetebes, sira agora sai membru, depois sira bele haree hanesan nasaun husi ki'ik to'o boot. Hanesan Kamboja, Vietnam, to'o boot, hanesan Xina nian. Ohin ne'e sira membru, sira-nia GDP sai maka'as, no mós reforma instituisaun maka'as, sira bele demokratikamente mós bele nakloke. Hanesan Xina agora. Husi Timor mós hanesan ne'e, ninia dezvantajen ka vantajen ne'e depende ba ita oinsá atu jere. Ne'e tanba ne'e ita-nia, ita bolu dehan interese nasionál. Oinsá mak ita hotu-hotu bele apara prosesu ida-ne'e para bele akompaña no mós wainhira sai membru karik. Sin, se tanba iha ne'ebá la'ós dehan buat hotu-hotu atu livre lai. Buat balu ne'ebé ke ita tenke mós kuidadu. Haree ne'ebé ke presiza merkadu ita loke, ho ne'ebé lae. Ne'ebé akordu ne'e, ne'ebé akordu bilaterál ou multilaterál, multilaterál ne'ebé maka ita be ho membru estadu sira OMK. Sin, agora daudaun iha ona, iha Ministériu Saúde nian, halo ona, maibé em termos ba iha nivel standar atu bele implementa buat ne'e ne'e seidauk. Maibé governu iha planu ona atu harii laboratóriu ne'ebé integradu. Reportajen Fred Nascimento, TV TP.